ร่วมสนับสนุนโดย M Alert จากบัวหลวง M Banking Okay, we are here in Malacca, and I would like to describe Malacca as the jewel in the crown of Christianity in Malaysia, because this is where Catholicism first began, the Christian faith was first brought and propagated. Now here in Malacca in the Portuguese period, within the fortress area there were several monasteries which were Dominican, Augustinian, and Franciscans had a monastery on Bukit China, and on the south bank where we are here there were parishes along the coastline. There was a parish of Our Lady of Sorrows in Bandar Hele, and as you go further on there's a hill, St. John's Hill, on which a small chapel dedicated to St. John the Baptist was built. And on the north side of the banks of our river here, which was the main trading area of the port of Malacca, we had two major parishes. Closer to the river, nearer St. Francis Xavier's Church, was the parish of St. Stephen's. And further down the road along the coastline was the parish of St. Thomas. So you see, Malacca was actually a place that had so many churches for a port city of that time, besides the other places of worship, which were Chinese temples, Hindu temples, and mosques as well. So I would describe Malacca at the time of the Portuguese as being the real jewel of the crown of Catholicism. And today we still have we don't have that many churches, but we have three major parishes that are in the town. In the town center we have parish of St. Francis Xavier, and further up to the east we have the parish of St. Peter's Church, which is the oldest existing parish in our country. It was established in 1710. St. Francis was established in 1845 with the coming of the French missionaries. Then the French missionaries started another parish on the north bank of the river, which is dedicated to St. Teresa, which is a major Chinese parish. Actually, in 1941 it was set up before World War II. So you can see that our city is, besides that, we have chapels around as well. This church here was built with the coming of the French missionaries from Paris. They arrived here in 1845, and by 1849 they started building this church after obtaining the land for it. This church is designed in a neo-Gothic French style and has been standing here for more than 150 years. The church is built on the site of the Dominican monastery from the Portuguese period of our history. When Malacca was conquered by the Portuguese erected a fortress around the hill in the administrative center on the south bank of the Malacca River. The missionaries that came out here were from
the different orders that were in Portugal. We had the Franciscans, the Dominicans, the Augustinians, and later on we had even the Jesuits coming here. Of course, there were local diocesan priests from Portugal as well. So these were the priests who came out here, and this church is built atop the ruins of the Dominican monastery. The Dominican monastery was by the ramparts of the fortress of Malacca. The monastery was largely also destroyed during the battle between the Dutch and the Portuguese, and it was then used for other purposes. But all this was destroyed when the British were here in Malacca in 1807. They destroyed the fortress of Malacca and most of the Portuguese buildings that were standing at that time here as well. St. Francis Xavier arrived in Malacca in 1545, and during that time he used Malacca as a focal point for transportation. It was like an airport for him, where he had to travel to the various parts of Southeast Asia to evangelize in his 7 years out in Southeast Asia actually. He went to Makassar and the other islands. He went to Moluccas, and he went to Japan. But his greatest desire was to go to China. Actually, he held the appointment letters as ambassador of the Pope to the Emperor of China. But he never saw that dream fulfilled because he died just on the verge of entering China in 1552. Francis Xavier is associated with Malacca largely because of his zeal for evangelization. He is the patron saint of the missions, and rightly so, he established many churches and places for Catholicism here. When his body was returned from Sanchan Island, he was buried on St. Paul's Hill. He was buried here for a short while because the Jesuit headquarters was in Goa, and the body was taken by the Jesuit fathers who were here back to Goa, where it still is today in Bom Yesu Cathedral, there in Goa. We are now at the top of St. Paul's Hill. This is a very historic hill. At one time, this was the gardens of the palace of the Sultan of Malacca. After the conquest of Malacca, this became a Portuguese hill, and there was at one time a small chapel that was built on this hill by a Portuguese captain who was saved at sea. In gratitude to the Virgin Mary, he built a small hermitage of prayer on top of this hill. And that is the hermitage where St. Francis Xavier, when he was here in Malacca, used to climb up and spend quiet time in prayer here throughout the night when he was not doing his pastoral work. This church here was built in 1568 by the Jesuit priests. On this site here was the Jesuit College of St. Paul. Now, coming to St. Francis Xavier, when he died on Sanchan Island in 1552, his body was returned to Malacca in 1553, and he was buried on this hill. Now, the site where he was buried cannot be determined, but it is believed to have been in the sanctuary of the church here. There is a statue of St. Francis Xavier on the hill, and this statue was presented on the 400th anniversary of the death of St. Francis, of the arrival of the body of St. Francis Xavier to Malacca in 1953.
where a grand celebration was held in Malacca, and there was a grand pageant that was organized on this hill where it was a musical play on the life of St. Francis Xavier. It was a very, very grand thing. Today, this hill is a major tourist site, but in history, when Malacca was conquered by the Portuguese, it became a Portuguese hill and Portuguese church, a central point for the church. And after Malacca fell to the Dutch, this church remained fairly intact, and the Dutch used it as a Reformed church. So it was no longer a Catholic church then. And when the Dutch built their own church down the hill, this church was turned into a burial ground. And in the British period, it was still a burial ground and also a munitions dump at one time. In 1930s, the church was cleared up and by the Historical Society and turned into a historical site. So this is what we see of the church today. And this whole area on the hill, after the conquest by the Dutch, and they used it as a church first. Then they moved down the hill. Then this area became a graveyard. So within the church, there were graves all over the place and on the outside as well. And in the 1930s, as I mentioned, this whole area was cleared up by the Historical Society of Malacca in the British era to turn it into a historical site, and the gravestones were taken up from the graves and placed against the walls of the church, so that the letters in the tombstone would not weather away from the rain. So they have remained in quite a good state. So this tombstone is almost 500 years old. We are here now at the site of the tomb of St. Francis Xavier, the place where he was buried. Now, we know for a fact that St. Francis Xavier was buried on the hill here, but the exact spot of where he was buried, it cannot be determined. In the 1930s, when this church was cleared up for tourism, the historians then determined that this was the site, and so in memory of St. Francis Xavier, this is said to be the site where he was buried.เงิน 1,000 บาทจะซื้ออะไรได้บ้างหูฟังข้างเดียวกระเป๋าครึ่งใบแว่นนาฬิกาหรือเงิน 1,000 จะให้อะไรได้มากกว่านั้นประกันชีวิตสะสมทรัพย์เกณฑ์ First Startup ให้คุณได้เต็มๆเริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,000 บาทรับความคุ้มครองชีวิตรับเงินคืนทุกปีและยังได้เงินก้อนใหญ่อีกเป็นแสนประกันชีวิตสะสมทรัพย์เกณฑ์ First Startup สมัครแล้วไลฟ์เลยที่ธนาคารกรุงเทพTell me, what can you offer this office? My name is Konika. My name is Surinda. I graduated from St. Teresa International College with a degree of Business Administration.
During my college year, St. Teresa had given me an exceptional experiences with all the extracurricular activities, career-oriented and globally competitive. Thank you. เพราะภาษามาพร้อมกับโอกาสวิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซาเพราะทุกคนมีหน้าที่จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าสิ่งที่เราทำทุกวันมีความหมายเราไม่เคยเหนื่อยเราไม่เคยท้อเราทุ่มเททุกอย่างเพื่อหน้าที่ของเราบริษัทจอห์นปอลอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 19 สิงหาคมสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จออกนำสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวณลานหน้ามหาวิหารนบุญเปโตรนครรัฐวัติกันโดยวันนี้ก่อนทรงนำสวดพระองค์ตรัสสอนสัตบุรุษเรื่องศีลมหาสนิทที่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ว่าการไปร่วมมิสซาและรับศีลมหาสนิทเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะการรับศีลมหาสนิทก็คือการได้รับพระคริสต์ผู้ทรงชีวิตผู้ทรงเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราและเตรียมเราเข้าสู่สวรรค์ Dopo aver sfamato una grande folla con 5 pani e 2 pesciวันนี้พระองค์ทรงนำบทอ่านประจำวันจากพระวรสารของนบุญยรบทที่ 6 เรื่องปังแห่งชีวิตข้อ 51-58 มาเป็นแง่คิดให้กับสัตบุรุษเป็นเรื่องที่พระเยซูเจ้าทรงเทศสอนประชาชนในศาลาธรรมที่เมืองคาเปอร์นาอุมช่วงที่ 2ที่พระเยซูเจ้าทรงสำแดงองค์ต่อเราดุจปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์แล้วตรัสเสริมว่าปังที่เราจะให้นี้คือเนื้อของเราเพื่อให้โลกมีชีวิตครั้นเมื่อพระเยซูเจ้าตรัสว่าถ้าท่านไม่กินเนื้อของบุตรแห่งมนุษย์และไม่ดื่มโลหิตของเขาท่านก็จะไม่มีชีวิตในตนเองประชาชนก็เข้าใจได้ว่าพระองค์ทรงเชื้อเชิญพวกเขาให้เข้าสนิทสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อกินพระองค์กินความเป็นมนุษย์ของพระองค์และเพื่อจะมีส่วนร่วมกับพระองค์ในของประทานแห่งชีวิตพระองค์เพื่อโลกe gli stessi discepoli intuiscono che Gesù invita a entrare in comunione con lui แล้วสมเด็จพระสันตะปาปาตรัสต่อไปว่าปังแห่งชีวิตนี้คือพระกายและพระโลหิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์เจ้าที่จะมอบให้เราแบบฟรีๆที่โต๊ะแห่งศีลมหาสนิทรอบพระแท่นบูชาเราจะพบกับสิ่งที่หล่อเลี้ยงเราและดับกระหายให้กับวิญญาณของเราทั้งในวันนี้และตลอดนิรันดร์และทุกครั้งที่เราเข้าร่วมในมิสซาเราคาดหวังที่จะพบกับสวรรค์บนแผ่นดินโลกด้วยความมั่นใจเพราะจากศีลมหาสนิทซึ่งคือพระกายและพระโลหิตของพระเยซูเจ้าเราจะได้เรียนรู้ว่าชีวิตนิรันดรคืออะไร Troviamo ciò che ci sfama e ci disseta spiritualmente oggi e per l'eternità ที่สุดสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสสรุปว่าพระเยซูเจ้าไม่เคยเบื่อหน่ายที่จะเชื้อเชิญเราให้ไปในงานเลี้ยงของพระองค์เพื่อเราจะได้อิ่มหนำด้วยพระองค์ผู้ทรงเป็นปังอันทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์และเมื่อเราได้หล่อเลี้ยงบำรุงตนเองด้วยปังนี้แล้วเราก็จะสามารถเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์ได้อย่างเต็มที่ในความรู้สึกของพระองค์และในวิถีปฏิบัติของพระองค์ Pane spezzato per i fratelli Negli ultimi giorni, cari fratelli e sorelle, gli abitanti del Kerala ต่อมาหลังจบการสวดทูตสวรรค์แจ้งข่าวสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงภาวนาเพื่อผู้ประสบภัยพิบัติในรัฐเกเรละทางตอนใต้ของอินเดียซึ่งพระองค์ทรงตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้ที่อาศัยอยู่ในรัฐเกเรละต่างได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากฝนที่ตกหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมและดินถล่มนับเป็นอุทกภัยครั้งร้ายแรงที่สุดในรอบ100 ปีทำให้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งเพิ่มขึ้นจำนวนมากประชาชนกว่า 200,000 คนสูญหายและไร้ที่อยู่อาศัยยังความเสียหายให้กับเรือกสวนไร่นาและบ้านเรือนเป็นอย่างมาก
จากนั้นพระองค์ตรัสถึงความหวังของพระองค์ว่าบรรดาพี่น้องชายหญิงเหล่านี้จะได้รับการเกื้อหนุนจากความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเราเสมอรวมทั้งจากการสนับสนุนอย่างเป็นรูปธรรมจากนานาประเทศด้วยซึ่งในเรื่องนี้พระองค์ทรงแสดงความชิดสนิทกับพระศาสนจักรในรัฐเกละละซึ่งอยู่ในลำดับต้นๆที่จะพยายามลำเลียงความช่วยเหลือไปสู่ประชาชนPreghiamo insieme in silenzio. แล้วสมเด็จพระสันตะปาปาก็ทรงนำสัตบุรุษสวดภาวนาเพื่อบรรดาผู้ประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่นี้ Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.